En el funeral del barrio nadie habló. Tomé el micrófono y mostré lo que ocultaban. La voz de mi hermano, grabada en secreto, confesando su traición, resonó como un trueno en la capilla improvisada. Todos se congelaron. Y en ese instante, supe que la venganza no era un susurro, sino un grito que devoraría a todos nosotros. Yo era el que siempre cargaba con el peso de la familia, el que se mancillaba las manos para que los demás pudieran dormir tranquilos. En el corazón de Sevilla, donde el Guadalquivir serpentea como una vena abierta bajo el sol implacable. Crecí en un barrio que olía a jazmín y a humo de cigarrillos baratos. Mi nombre es Javier Ruiz, pero en las calles me llamaban el Silencioso, porque mis palabras eran escasas, pero mis acciones cortaban como cuchillos. Tenía 38 años cuando todo se derrumbó, y desde entonces, cada amanecer ha sido un recordatorio de que el silencio puede ser el arma más letal. Mi hermano menor, Miguel, era el opuesto, carismático, con esa sonrisa que desarmaba a cualquiera, el que todos querían en las fiestas del barrio. Éramos huérfanos desde los 16, criados por una madre que trabajaba doble turno en una fábrica de cerámica hasta que el cáncer se la llevó como un ladrón en la noche. Heredamos la casa familiar, un caserón destartalado en Triana, y con él, las deudas que mi padre había acumulado apostando en las peleas de gallos clandestinas. Miguel juró que lo arreglaríamos juntos, él se encargaría de los contactos, yo de los trabajos duros. Somos sangre, Javier, me decía, palmeándome el hombro con esa familiaridad que ahora me revuelve el estómago. La sangre no miente. Pero la sangre miente, y lo hace con la frialdad de un verdugo. Todo empezó con el negocio de la construcción. Sevilla bullía de obras para los Juegos Olímpicos de 1992, pero nosotros éramos pequeños peones en un tablero de tiburones. Conocí a Elena en una de esas noches de lluvia torrencial, cuando el barrio se convertía en un laberinto de charcos y sombras. Ella era la hija del constructor principal, un tipo llamado Don Carlos, cuya fortuna se construía sobre sobornos y favores políticos. Elena tenía ojos verdes como el río en tormenta, y una risa que hacía que el mundo pareciera menos podrido. Nos enamoramos en un bar de flamenco, donde el cante rasgaba el aire como un lamento gitano. Tú eres diferente, Javier, me susurró una noche, mientras sus dedos trazaban mapas invisibles en mi pecho. No como estos buitres que solo ven dinero. ¿Le creí? Dios, ¿cómo le creí? Miguel la conoció poco después, en una cena familiar que organicé para celebrar nuestro primer contrato grande, reformar un bloque de apartamentos en el centro. Él la miró demasiado tiempo, pero lo atribuía a su encanto habitual. Hermana política Aidil, bromeó, guiñándome el ojo. Elena se ruborizó, y yo sentí un pinchazo de orgullo posesivo. Juntos, formábamos el trío perfecto, yo, el músculo, Miguel, el cerebro, Elena, el puente hacia el mundo de los ricos. El contrato valía 2 millones de pesetas, suficiente para saldar las deudas y empezar de cero. Firmamos en una notaría con vistas al Alcázar, y brindamos con Jerez bajo las naranjos. Pero el primer crack apareció semanas después. Miguel empezó a llegar tarde, con excusas sobre reuniones con proveedores. Encontré facturas arrugadas en su bolsillo, pagos a una cuenta offshore en las Islas Caimán. Es para diversificar, hermano, me dijo, con esa sonrisa que ahora veo como una máscara. Elena notó mi inquietud y me calmó en la cama, susurrando promesas de futuro, una casa en el campo, hijos con mi apellido. Hicimos el amor esa noche con una urgencia que rayaba en la desesperación, como si supiéramos que el tiempo se nos escapaba. El barrio murmuraba. Triana siempre sabe antes que tú lo que te va a pasar. Una noche, en el bar de Pepe, oí a un viejo apostador susurrar, los Ruiz están jugando con fuego. Ese Miguel se codea con los de arriba.
pero el fuego quema. Reí, pero el nudo en el estómago creció. Entonces llegó la primera traición menor, un proveedor nos estafó con materiales defectuosos. Y Miguel culpó a mi supervisión. Discutimos en la obra, bajo el sol que nos freía la piel. Eres un bruto, Javier, ¿no ves que esto es más que martillo y clavo? Sus palabras me dolieron más que un puñetazo, porque en el fondo, sabía que él tenía razón. Yo era el bruto, el que cargaba ladrillos mientras él negociaba. Elena me dio, como siempre. Sois hermanos, no enemigos. Nos reconciliamos con una botella de vino en el tejado de la casa, mirando las luces de la Giralda parpadear como estrellas falsas. Pero esa noche, mientras dormía, soñé con Miguel vendiéndome al diablo por un puñado de pesetas. Desperté sudando, y Elena no estaba a mi lado. La encontré en la cocina, hablando por teléfono en susurros. Colgó rápido cuando me vio. Era mi padre. Mintió. Y yo, el idiota, le creí. Los meses pasaron en un torbellino de polvo y sudor. La obra avanzaba, pero las deudas no menguaban. Miguel propuso un atajo, un préstamo de Don Carlos, con intereses razonables. Es familia ahora, dijo. Firme sin leer las letras pequeñas, confiando en su astucia. Elena me besó la frente, has hecho lo correcto. Poco sabía que el correcto era un lazo que se cerraría alrededor de mi cuello. Una tarde de otoño, el inspector de urbanismo apareció en la obra. Hizo preguntas sobre permisos, sobre el origen del dinero. Miguel lo despachó con una palmada en la espalda y un sobre discreto. Asuntos resueltos, me dijo después. Pero yo vi el miedo en sus ojos, ese parpadeo que delata al mentiroso. Esa noche, rebusqué en su habitación mientras él estaba en una reunión. Encontré cartas, promesas de amor a Elena, escritas en su letra inconfundible. Te necesito más que a él. Juntos, podemos tenerlo todo. El mundo se inclinó. Las palabras bailaban ante mis ojos como serpientes. No era solo traición, era incesto en el alma, un puñal en la carne de nuestra sangre. No confronté. No grité. Me tragué el veneno y esperé. El silencioso no actúa por impulso, planea. Empecé a seguirlos, Miguel y Elena, en cafeterías ocultas del casco antiguo, sus manos entrelazadas bajo la mesa. Risas que antes eran mías, ahora compartidas en la penumbra. El odio creció como hiedra en mis venas, estrangulando el amor que aún sentía por ella, por él. Planeé mi primer movimiento, sabotear el préstamo, hacer que Don Carlos oliera la podredumbre. Pero el destino, ese bastardo caprichoso, intervino antes. Llegó el día del pago parcial. 200.000 pesetas en un maletín, listas para Don Carlos. Miguel lo llevó solo, contra mi consejo. Horas después, volvió pálido, con las manos temblorosas. Lo llevaron todo, murmuró. ¿Quién? Ladrones en la carretera a Córdoba. Mentira. Lo supe por el temblor en su voz, por el leve olor a perfume de Elena en su camisa. Habían huido juntos, con mi dinero, mi futuro. La casa, las deudas, todo colapsó como un castillo de naipes. El barrio se enteró al amanecer. Pepe me lo dijo en el bar, con piedad en los ojos, tu hermano y la chica. Se fueron anoche. Me reí, una risa hueca que sonó como un sollozo. Afuera, la lluvia caía sobre Triana como lágrimas de los ángeles caídos. Juré entonces, en silencio, que pagarían. No con balas, no con puños. Con la verdad, esa guillotina que corta más hondo que cualquier hoja. Los días siguientes fueron un borrón de rabia contenida y noches en vela. La casa, antes llena de ecos de risas, ahora era un mausoleo de recuerdos traicionados. Encontré fotos nuestras en el cajón de Elena, yo, sonriente,
ajeno al veneno que se filtraba. Las quemé en el patio, viendo cómo las llamas devoraban su rostro como yo quería devorar el suyo. El barrio me evitaba, entre Ana. La vergüenza es contagiosa. Pobre Javier. Cornudo y robado. Susurraban las vecinas al colgar la ropa. Yo sonreía. Asentía. Pero por dentro, el fuego ardía. Necesitaba pistas. Miguel y Elena no eran tontos. Habían borrado sus huellas digitales. Pero en Sevilla, las huellas emocionales son imposibles de limpiar. Fui al bar de Pepe, donde el jerez fluye como confesiones. Dime lo que sabes, le pedí, deslizando un billete sobre la barra. Pepe, con su bigote canoso y ojos que han visto demasiados finales, suspiró. Tu hermano andaba con gente peligrosa, Javier. No solo don Carlos. Hay un tipo en el sur, en Cádiz, que lava dinero para los narcos. Miguel le debía favores desde hace meses. Cádiz. El nombre resonó como un tambor en mi cabeza. Elena tenía familia allí, una tía en un pueblo costero. Compré un mapa viejo y un cuchillo de caza. No para matar, sino para recordarme que la caza había empezado. Conduje bajo la luna llena, el Guadalquivir quedando atrás como un amante rechazado. Llegué al amanecer, al pueblo de Conil, donde el mar Atlántico lame las playas con furia contenida. Pregunté en el mercado, una mujer de ojos verdes, con un hombre moreno. La tendera, una gitana con pendientes de oro, me miró con recelo. Elena, sí. Llegó hace una semana con su primo. Alquiló la casita al final de la playa. Los encontré fácilmente. La casita era un chiringuito destartalado, con redes de pesca secándose al sol. Los vi desde las dunas, Miguel, bronceado y relajado, besando el cuello de Elena mientras preparaban café en la terraza. Ella reía, esa risa que una vez fue mía. El odio me cegó, apreté el cuchillo hasta que la sangre brotó de mi palma. Pero no ataqué. En cambio, esperé la noche. Me colé en la casa mientras dormían, el olor a sal y traición impregnando el aire. Rebusqué cajones, pasaportes falsos a nombre de López, billetes escondidos bajo el colchón, y una carta de don Carlos exigiendo el pago del préstamo. Si no devuelves lo mío, tu familia pagará, decía. Mi familia. Ellos eran mi familia. Dejé una nota, sé todo. Volvedo el barrio sabrá. La coloqué en la mesita, junto a una rosa marchita que Elena había recogido. Salí sin ruido, el corazón latiendo como un tambor de flamenco. Regresé a Sevilla exhausto, pero con un plan formándose. El barrio era mi aliado silencioso. La gente odiaba a los traidores más que al diablo. Organicé una reunión en la plaza de la Virgen de la O, bajo el balcón donde mi madre solía cantar sevillanas. Miguel nos robó, anuncié a los vecinos reunidos. Murmullos se elevaron como humo. Pero no solo dinero. Robó honor. Pepe asintió, y pronto, el boca a boca se extendió como rejero de pólvora. Elena llamó 2 días después. Su voz, temblorosa al teléfono público de la estación. Javier, por favor. Fue un error. Miguel me convenció. La interrumpí con una risa fría. Error. Eso es lo que dices cuando rompes un plato, no cuando destrozas una vida. Lloró. Suplicó. ¿Te amo aún? Vuelve conmigo. Mentira. Lo oí en el eco de su voz, en el clic lejano que delataba a Miguel escuchando. Volved, le dije. O muestro las cartas a tu padre. Colgué, y por primera vez en días, dormí. Pero el sueño trajo pesadillas, Miguel riendo mientras me ahogaba en el río, Elena mirándome con piedad. Desperté con el alba, y supe que necesitaba más. Fui a ver a don Carlos, en su mansión en Nervión,
rodeada de setos podados y guardias con ojos de halcón. Me recibió en su despacho, fumando un puro cubano. Javier Ruiz. El cornudo del año, dijo con sorna. No me inmuté. Le mostré las copias de las cartas. Tu hija y mi hermano. Te robaron a ti también. Sus ojos se endurecieron como el mármol. Prueba. Se la di, fotos granuladas de ellos en Conil, tomadas con una cámara desechable. Don Carlos no era hombre de perdones. Los quiero de vuelta. Con mi dinero. Acordamos un pacto, yo los traería. Él cancelaría las deudas restantes. Pero en su mirada había algo más, ambición. Usaría esto para ascender en los círculos políticos, chantajeando a rivales. Yo era su peón ahora, pero al menos compartíamos el odio. No falles, Ruiz, me advirtió. O serás el siguiente. Regresé al barrio con un propósito renovado. El río Guadalquivir parecía susurrarme secretos mientras cruzaba el puente de Triana. Encontré a un viejo amigo, Ramón, ex policía expulsado por corrupción menor. Necesito ojos en Cádiz, le dije. Él accedió por una parte del botín. Instalamos vigilancia, Ramón alquiló una barca de pesca y los espió. Reportes semanales, Miguel buscando trabajo en un astillero, Elena fingiendo ser su esposa. Pero el twist vino en la tercera semana. Un mensaje de Ramón. No son dos. Hay un tercero. Una niña. Una niña. Mi mente se tambaleó. ¿Hija de quién? De Miguel. De Elena. ¿O mía? El pánico me invadió, mezclado con una esperanza enferma. Corrí al teléfono. Llamé a Elena. La niña. Es mía. Silencio. Luego, un sollozo. Sí, Javier. Lo siento. El mundo se partió. Habían huido no solo con dinero, sino con mi sangre. La furia se transformó en algo primordial, un rugido ancestral. Planeé el secuestro sutil, atraerlos de vuelta con una promesa de perdón. Pero Ramón advirtió, están paranoicos. Miguel lleva un arma. La trampa se tendió. Les envié una carta anónima, el padre quiere ver a su nieto. Sevilla. En una semana. Elena mordió el anzuelo, su instinto maternal era su debilidad. Llegaron en un tren nocturno, exhaustos, con la niña dormida en brazos. Los esperé en la estación de Santa Justa, bajo la lluvia que azotaba los techos de zinc. Miguel vio mi silueta primero. Javier. Intentó huir, pero Ramón y dos vecinos lo flanquearon. Elena gritó, protegiendo a la pequeña. Por favor, no le hagas daño. Los llevé a la casa familiar, ahora un calabozo de sombras. Atamos a Miguel en el sótano, Elena en la habitación principal con la niña. Hablad, exigí. Miguel escupió, todo fue por ti, hermano. Eras demasiado débil para el mundo real. Elena lloró, te amaba, pero él me prometió libertad. La niña, de ojos verdes como los de su madre, me miró sin miedo. Papá, murmuró. Mi corazón se rompió y se endureció al mismo tiempo. Pero la venganza no es limpia. Esa noche, mientras planeaba el siguiente paso, oí un disparo en el sótano. Ramón había bajado a interrogar a Miguel. Lo encontré sangrando, un tiro en la pierna. Su resistió, dijo Ramón. Miguel jadeaba, mátame ya, bastardo. No lo hice. Llamé a don Carlos. Están aquí. Ven por tu hija. El juego acababa de escalar. El sótano de la casa olía a moho y a hierro oxidado, un hedor que se pegaba a la piel como una segunda culpa. Miguel yacía en el suelo de cemento, la pierna vendada a medias por Ramón, que fumaba un cigarrillo con la indiferencia de quien ha visto demasiada sangre. No lo mates aún, le advertí. Necesitamos que hable. Miguel levantó la cabeza, sudor perlando su frente.
Hablaré, Javier. Pero no cambiará nada. Tú siempre fuiste el perdedor. Sus palabras eran veneno puro, destilado de años de resentimiento enterrado. Me arrodillé a su lado, el cuchillo en la mano, no para herir, sino para recordarle quién controlaba ahora. Cuéntame desde el principio. Cuando empezó con Elena. Tosió, sangre en los labios. En la cena familiar. La vi y supe que era mi boleto fuera de esta mierda. Tú eras estable, pero aburrido. Ella quería emoción. Mentiras envueltas en verdades a medias. Recordé esa noche, Elena riendo ante una anécdota suya. Yo sirviendo el vino como un sirviente invisible. ¿Y el dinero? Presioné. El préstamo de Don Carlos. Lo usasteis para vuestras vacaciones en Conil. Río. Un sonido roto. No todo. Parte fue para pagar a los de Cádiz. Deudas de juego, Javier. Como papá. Intenté salvarnos, pero tú con tu moral de barrio. La niña arriba lloraba, único que perforaba mi cráneo. Elena la mecía en la habitación, susurrando nanas que una vez me cantó a mí. Subí. La encontré acurrucada en la cama matrimonial. La pequeña mi hija. Lucía aferrada a su pecho. Javier, déjanos ir, suplicó. Por ella. Sus ojos, esos ojos verdes traidores, brillaban con lágrimas. Por un instante, el amor resucitó, un fantasma que me tentó a perdonar. La besé en la frente, un gesto que quemó como ácido. No puedo. Me lo quitasteis todo. Bajé de nuevo, dejando que el odio me guiara. Miguel confesó más, había falsificado documentos para desviar fondos de la obra, culpándome a mí en los libros. Si la policía investigaba, yo iría a la cárcel. Don Carlos lo sabe, admitió. Por eso nos fuimos. Él planeó todo. Don Carlos. El Kenstractor. El suegro fantasma. Su traición era el núcleo podrido. Llamé a Ramón, ve a Nervión. Averigua si Don Carlos viene. Él partió al atardecer, mientras yo vigilaba a los prisioneros. Elena cocinó esa noche arroz con azafrán. Mi plato favorito. Un gesto de sumisión o manipulación. Comimos en silencio. Lucía en mi regazo, gateando mis dedos como si fuéramos extraños. Llama la tuya, dijo Elena. Es tuya. El nombre Lucía resonó en mí. Luz en la oscuridad, pero la luz puede quemar. Ramón volvió al alba, con noticias que helaron la sangre. Don Carlos no viene solo. Trae policías. Corruptos, pero policías. Quiere limpiar el desastre, mataros a todos y culpar a un robo. El pánico se extendió como niebla. El barrio, mi refugio, ahora era una trampa. Miguel oyó y rió, te lo dije. Todos somos peones. Atamos a Elena con Lucía en el armario, un escondite improvisado. Quédate quieta, le ordené. Sus labios rozaron los míos en un beso desesperado. Te odio por amarte aún, murmuró. La confrontación llegó con el sol alto. Don Carlos irrumpió en la casa con 3 hombres armados, insignias brillando falsamente. Ruiz, entrégamelos, gruñó, su puro apagado entre dientes. Yo estaba en la puerta, con una escopeta de caza heredada de padre. Entrégame la verdad primero. ¿Planeaste robarme? Usar a tu hija como cebo. Negó, pero sus ojos lo delataron. Un disparo accidentado, o no, de uno de sus hombres rozó mi hombro, sangre caliente empapando mi camisa. El caos estalló, Ramón disparó desde la ventana, derribando a uno. Corrí al sótano, liberando a Miguel. Ayúdame o muere aquí. Huyó cojeando hacia la calle, gritando por ayuda. El barrio se despertó, vecinos con palos y botellas, leales a la sangre derramada. Pepe lideraba el motín, su voz ronca por los Ruiz.
Don Carlos retrocedió, pero no antes de herir a Ramón en el abdomen. Lo arrastré dentro, vendándolo con trapos sucios. Elena salió del armario. Lucía llorando en sus brazos. Huyamos, suplicó. Pero el twist golpeó entonces, Miguel, desde la calle. No pedía ayuda. Gritaba a la policía, Javier es el ladrón. Él mató a don Carlos. Don Carlos yacía muerto en el patio, abatido por un vecino en la refriega. No por mi mano, pero mi responsabilidad. Las sirenas aullaron, cercanas. El barrio se convirtió en un campo de batalla, familias divididas, lealtades rotas. Elena me miró con horror. ¿Qué has hecho? Lo que vosotros empezasteis. Tomé a Lucía, su cuerpecito temblando contra mi pecho, y corrí hacia el río. Miguel nos vio, su rostro contorsionado en traición final. Es el padre, gritó a los policías. Pero el río nos tragó, nadamos bajo el puente, el agua fría lavando la sangre, no el pecado. Emergimos en la orilla opuesta, empapados y jadeantes. Lucía tosía, pero viva. Elena nos siguió, su vestido rasgado como su alma. No puedo dejarte, dijo. Por primera vez, creí en su arrepentimiento. Pero el odio no perdona fácilmente. Entonces paga, respondí. La llevé a un motel en las afueras, un tugurio donde las paredes oían confesiones. Allí, bajo la luz neón parpadeante, planeamos el contraataque. Miguel había vendido su alma por inmunidad, testificando contra mí. Don Carlos muerto significaba investigaciones, corrupción, asesinato. Yo era el chivo expiatorio. Elena confesó todo. El affair empezó por celos de su padre, que la controlaba como una marioneta. Miguel era su rebelión. La niña. La concebimos antes de que supiera de él. Otra puñalada. Lucía era mía, pero el tiempo robado era irreparable. Lloré esa noche, por primera vez desde la muerte de madre. Lágrimas saladas como el Guadalquivir. Al amanecer, contacté a un abogado del barrio, un viejo zorro llamado Felipe. Necesito pruebas contra Miguel. Él sonrió, el silencio del barrio es tu mejor testigo. La caza se invirtió. Miguel, ahora protegido en una comisaría, se pavoneaba como héroe. Pero el barrio no olvida. Anónimos con fotos de sus deudas en Cádiz circularon. Pepe organizó protestas, justicia para Javier. La prensa local olfateó sangre, traición fraterlentriana. Elena, con Lucía, se convirtió en mi sombra, cuidando la herida de mi hombro mientras yo tejía la red. El dolor físico era nada comparado con el emocional. Cada mirada de Lucía me recordaba lo que perdí, lo que aún podía ganar. Pero las cadenas de sangre tiran fuerte. Una noche, Miguel escapó de la custodia soborno. Claro, y vino a por nosotros. Golpeó la puerta del motel con furia. Sal, cobarde. Elena abrió, y él la abofeteó. Corrí, escopeta en mano. Hermano, dijo, su voz quebrada. Podemos empezar de nuevo. Mentira. Disparé al aire, y huyó en la oscuridad. Pero dejó un regalo, una bomba casera en el maletero de mi coche. Ramón la desactivó a tiempo, pero el mensaje era claro, la guerra era total. Decidí el siguiente paso, infiltrarme en su nuevo refugio. Un piso franco en el polígono sur. Solo, de noche, con el cuchillo y la rabia. El clímax se acercaba, y con él, las decisiones irreversibles. El polígono sur era el vientre oscuro de Sevilla. Un laberinto de bloques grises donde la ley se negocia en callejones y las lealtades cambian con el viento. Aparqué el coche robado a 2 cuadras, el corazón martilleando como el bajo de una rumba gitana. Elena se quedó en el motel con Lucía y Ramón, herido pero vigilante. No mueras por nosotros, me dijo ella, sus dedos en mi mejilla. Por ti, quizás. Por él,
No. Besé a la niña por última vez, quién sabe si habría más, y me fundí en las sombras. Miguel me esperaba. O eso creí. El piso franco era un antro de humo y cerveza agria, con tipos tatuados jugando al mus alrededor de una mesa coja. Entré fingiendo ser un prestamista de Cádiz, acento sureño aprendido en las obras. Busco a Ruiz. Debe pasta. Uno de ellos, con una cicatriz en el cuello. Río. Miguel está arriba. Pero no cobra sin pelear. Me llevaron a un sótano improvisado, donde peleas clandestinas decidían deudas. Miguel no era el luchador, era el apostador. Lo vi en una esquina, contando billetes, su pierna vendada apoyada en una caja de municiones. Nuestros ojos se encontraron. Parpadeó, sorpresa mezclada con cálculo. Javier. Qué casualidad. No lo era. Lo arrastré a un cuarto trasero, cuchillo en su garganta. Habla. ¿Por qué me vendiste? Sudaba, pero su voz era firme. Porque tú me vendiste primero. ¿Recuerdas el contrato? Tú firmaste los papeles falsos. Yo solo. Aceleré. Mentira. O media verdad. Recordé la notaría. Mi firma apresurada. Había sido ciego. ¿O cómplice involuntario? La pelea estalló cuando sus compinches irrumpieron. Puñetazos en la penumbra. El cuchillo cortando aire y carne. Hería uno en el brazo. Pero Miguel me placó. Su rodilla en mi pecho. Eres patético. Gruñó. Siempre lo fuiste. Rodamos. Cuerpos enredados en odio fraterno. Logré ponerme encima. El filo en su yugular. Por madre. Por Lucía. Pero vacilé. Sangre en mis manos. Pero no la suya. Los compinches me noquearon, desperté atado a una silla. Miguel frente a mí con una pistola. Ahora sí, hermano. Apuntó. Dedo en el gatillo. Habló entonces. Un monólogo de rencores, infancia pobre. Yo como el fuerte que lo eclipsaba, madre muriendo. Yo consolando mientras él se ahogaba en culpa. Elena fue mi salvación. Tú. Mi cadena. Lágrimas en sus ojos. Pero el dedo apretó. El disparo no vino. La puerta se abrió, Elena. Con una pistola robada de Ramón. Basta. Miguel. Lo desarmó. Lágrimas surcando su rostro. ¿Por qué has venido? Le preguntó él. Por él. Por nosotros. El twist la golpeó, Ramón. Desde la puerta. Pistola en mano. No era mi aliado. Era el topo de Don Carlos. La niña es la llave, dijo. Don Carlos la quería para chantajear a rivales políticos. Elena lo sabía. Ella negó, sollozando. No, era para protegerla. La verdad salió en cascada. Elena había planeado todo con su padre desde el principio. El hacer con Miguel era una distracción, el robo, para incriminarme y quitarme del camino. Lucía no era mía, era de un amante anterior, pero Elan la hacía creíble para el engaño. El mundo se desmoronó. Miguel, atónito, miró a Elena como si la viera por primera vez. Tú. Nos usaste a ambos. Ella cayó de rodillas. Confesando, mi padre me obligó. Quería el contrato para sus amigos políticos. Tú eras prescindible, Javier. Ramón rió, apuntando. Pero el barrio llegó Pepe y una docena de vecinos. Alertados por un soplo anónimo, yo había dejado un mensaje codificado antes de entrar. Balas volaron. Caos puro. Ramón cayó. Miguel escapó herido. Elena se rindió en mis brazos. La llevé de vuelta al motel, atada por cuerdas de traición más que por fibras. Lucía dormía, inocente en el epicentro. Mátame, suplicó Elena. No. Vivirás con esto. Llamé a Felipe. El abogado, necesito inmunidad. Tengo grabaciones. Sí.
Las había hecho un magnetofón en el bolsillo, capturando confesiones. El barrio celebró esa noche con fogatas en la plaza, pero yo no uní. El odio se había mutado en vacío. Miguel se rindió al día siguiente, acorralado en un puente sobre el río. Perdóname, dijo. No puedo. Lo entregué a la policía. Su testimonio volteado contra él por las grabaciones. Elena, con Lucía no mía, pero aún humana, entró en protección de testigos. Don Carlos muerto. Su imperio colapsando en investigaciones federales. Yo, libre pero roto, caminé por Triana, el río susurrando absoluciones falsas. Pero la venganza cobra su precio. El barrio me veneraba como héroe, pero en el espejo, veía un monstruo. Decisiones irreversibles, Ramón muerto. Miguel en prisión por 20 años. Elena exiliada en un pueblo andaluz, criando a una niña que nunca sabría su padre verdadero. Yo, el silencioso, ahora hablaba en sueños, gritando nombres en la noche. El clímax había pasado, pero las ondas seguían. Una carta llegó semanas después, de Miguel, desde Algeciras. La sangre no miente, pero perdona. Cuida de lo que queda. Quemé la carta, pero sus palabras ardieron. La libertad sabe a cenizas cuando has quemado todo lo que amabas. Sevilla se despertó de la pesadilla con titulares en ABC. Traición en Triana, hermanos enfrentados por amor y dinero. El barrio me palmeaba la espalda en el mercado, pero sus ojos decían lástima. Pobre Javier, solo con sus demonios. Tenía razón. La casa, ahora mía por ley, era un eco vacío. Vendí los muebles. Guardé las fotos de madre en una caja bajo la cama. Lucía. Elena se la llevó, pero juró visitas. Mentiras, probablemente. El vacío en mi pecho era un pozo sin fondo. Fui a ver a Miguel en prisión. Un agujero en las afueras de Sevilla llamado Picassent. El viaje en bus fue un purgatorio de reflexiones. ¿Había yo plantado las semillas de la traición? Mi dureza. Mi silencio. ¿Lo empujaron a los brazos de Elena? La cárcel olía a desinfectante y desesperación. Miguel, más delgado, con grises en las sienes, me recibió en la sala de visitas. Has ganado, dijo, sin amargura. ¿Pero a qué precio? Hablamos horas, separadas por plexiglas. Confesó detalles que las grabaciones no capturaron, como Elena lo sedujo primero, prometiendo una vida lejos del barrio, como el robo fue su idea. Pero ella lo ejecutó con la frialdad de su padre. Te envidiaba, Javier. Tú eras el ancla, yo, el barco a la deriva. Lágrimas en sus ojos, y en los míos. Perdóname. Las palabras se atascaron. No sé cómo. Salí con el peso aligerado, pero no libre. El perdón es un lujo para almas intactas. Elena me contactó por carta, desde su exilio en Ronda, un pueblo de acantilados y vientos que erosionan el alma. Lucía pregunta por ti. Ven. Dudé, pero el lazo sanguíneo falso o no tiraba. Conduje por la serranía, curvas que reflejaban mi mente retorcida. La encontré en una casa de piedra. Lucía correteando en un patio con gallinas. Papá, gritó al verme, abrazándome. Elena observaba desde la puerta, demacrada, ojos hundidos. Gracias por venir. Pasamos el día fingiendo normalidad, picnic junto al Tajo, cuentos de sevillanas. Pero la noche trajo confesiones. Sentados en la terraza, vino en mano. Elena habló, mi padre me moldeó como arcilla. El contrato era su obsesión, yo, su herramienta. Lloró por Lucía, por el padre biológico, un amante fugaz, muerto en un accidente. Te elegí porque eras bueno. Pero el miedo me cegó. La besé entonces. Un error impulsivo. Sabor a sal y arrepentimiento. No más mentiras. Juramos. Pero las heridas abiertas sangran.
El conflicto renació con una llamada, Felipe, mi abogado. La fiscalía reabre el caso. Miguel alega coacción en tus grabaciones. Pánico. Si caía, perdería todo. Volví a Sevilla furioso, confrontando sombras. El barrio. Ahora dividido, algunos me veían como mártir, otros como manipulador. Pepe me advirtió en el bar, la venganza es un boomerang, Javier. Vuelve torcida. Planeé mi defensa, testigos del barrio. Documentos falsificados por Miguel. Pero el twist golpeó de nuevo, Lucía no era de un amante muerto. Era de Miguel. Elena confesó en una carta desesperada, embarazada antes de huir. Tuya en espíritu, pero su sangre. El mundo giró. Mi sobrina. Mi rival. Mi pérdida multiplicada. Corrí a Ronda, encontrándola empacando. ¿Por qué ahora? Para protegerla de ti, de mí, de todo. La pelea fue visceral, gritos, platos rotos, Lucía escondida llorando. La policía llegó, alertada por vecinos. Elena me denunció por acoso. Atado de nuevo, en una celda fría, el odio se volvió hacia adentro. Monstruo, me repetí. Miguel, desde prisión, envió un mensaje, suelta, hermano. La sangre perdona. Pero el daño era irreversible, Lucía en fase care temporal. Elena en terapia. Yo en juicio pendiente. El clímax emocional llegó en la audiencia preliminar. Frente al juez, con el barrio llenando las gradas, declaré todo, traiciones, grabaciones, el vacío. Elena testificó. Voz temblorosa, lo amaba. Lo destruimos. Miguel, por video, absolvió, fue mi culpa. El juez concedió libertad condicional, pero con cadenas invisibles, terapia obligatoria. Alejamiento de Lucía. Salía al sol de Sevilla cambiado. El río ya no susurraba, gritaba. El barrio me recibió con abrazos tibios, pero el aislamiento era total. Decisiones pasadas reverberaban, el robo que firmé, el disparo que no detuve. H símbolo 1E de 1 y H símbolo 1E ADN. Ese ácido lento corroía. Meses se convirtieron en un año de purgatorio lento. Sevilla, mi eterna amante, ahora me asfixiaba con su calor sofocante. Trabajé en una ferretería del barrio, vendiendo clavos que recordaban la obra perdida. El silencio volvió, pero ahora era un compañero pesado, no un arma. Lucía me visitaba bajo supervisión, sus ojos verdes como los de Elena, fieros como los de Miguel perforando mi armadura. Papá, ¿por qué lloras? Por lo que no puedo cambiar, pequeña. Elena se recuperaba en Ronda, cartas esporádicas como puentes frágiles. Te echo de menos. Yo respondía con postales, vistas del Guadalquivir, promesas vacías. Miguel, en prisión, escribía semanalmente relatos de redención, libros leídos, un curso de carpintería. Construyo ahora, en vez de destruir. Perdoné en silencio, pero la cicatriz latía. El clímax final llegó con la muerte de Pepe. Infarto en el bar, solo con una botella a medio beber. El barrio entero lloró, él era el pegamento de nuestras grietas. Organicé el funeral en la capilla de Triana, bajo la Virgen de la Esperanza. Nadie habló en el velatorio, miradas bajas, manos entrelazadas en rosarios. Vi a Miguel, liberado por buena conducta, en la última fila. Elena, con Lucía de la mano, al lado mío. El aire cargado de no dichas. Tomé el micrófono, voz ronca por desuso. Pepe no querría silencio. Querría verdad. Saqué el cassette, el que grabó todo, confesiones de Miguel, llantos de Elena, mis propios juramentos de venganza. Lo inserté en el viejo reproductor de la capilla. La voz de Miguel resonó, te envidiaba, Javier. Elena jadeó. Lucía se tapó los oídos. El barrio contuvo el aliento.
Gritos estallaron. ¿Qué es esto? Traición. Miguel se levantó, pálido. Javier. No. Pero seguí. Esto es lo que ocultábamos, sangre traicionada. Amores rotos. Venganzas que nos devoraron. Elena huyó con Lucía. Sollozos ahogados. Miguel se acercó al podio. Micrófono en mano. Es verdad. Yo empecé. Pero el final. Lo escribimos todos. El caos, vecinos discutiendo. Algunos aplaudiendo la catarsis. Otros escupiendo veneno. La policía llegó. Pero era tarde. La verdad ya fluía como el río. Afuera, bajo la lluvia torrencial, Miguel y yo nos enfrentamos por última vez. Has destruido todo, dijo. No. Lo liberé. Nos abrazamos. Cuerpos temblando. Hermanos rotos pero enteros. Elena volvió al día siguiente. Lucía dormida en brazos. Perdóname por completo. Lo hice. En un beso bajo los naranjos. No era Hollywood. Era real. Guy Gogg. Con deudas pendientes y terapias semanales. Lucía nos uniría. No como padres perfectos, sino como supervivientes. El barrio sanó a retazos, nuevas obras. Fiestas con menos Jerez. Yo, Javier Ruiz, el silencioso. Hablé más, en reuniones de vecinos. En cartas a Miguel. La venganza terminó no en balas, sino en confesiones. H símbolo 1 EADUQ símbolo 1 EA3, prisiones emocionales abiertas. Familias reconstruidas en ruinas. Pero en el Guadalquivir, al atardecer, encontré paz. La sangre perdona, al fin. Y el silencio, ahora, es de los contentos.